meie juurdega Narva Transi poolkaitsja või täna ikkagi rohkem kaitsja German Slane. Tere German, 2-2 viik arvestades seda, et mängisite teisel poolel päris palju vähemuses, võib selle tulemusega täna Trans rahule jääda? No pigem võib ja rahule jääda, et ikkagi suht raske oli need palju, 30 minti umbes vähemus mängida ja noh. Enneks jääme püsima ja 2-2 võib sellega rahul olla. No, esimesel poolel jäite küll 0-1 kaotusseisu, aga pärast seda mulle tundus, et saite mängu päris hästi ise sisse ja teil õnnestusid asjad päris hästi, et mis see lükke oli? Ja, ma ei tea, see on jalgpall, et siis mõttes ühe võimalus tekiti ja ongi selle laine, et saad kätte ja nii ta läkski. Selles mõttes, et kahjuks võibolla oli seal kolmas ära lüüa, aga läks nii, et tundsin ka, et meil oli see laine. Mis sa selle värava postiga siis ikkagi tegid, et see täna teie jaoks nii õnnelikult põrkas seal, põrkas sisse, põrkas värav ette ja sealt teil kaks väravat tulid? Tead, ma isegi ei näinud, kuhu täpsemalt see pall läks, kas läks ta posti või pergis kuhugi ära, et siis läks ja läks. Õnn oli natukene minu pooltena. Nurgalöögid olid teil väga ohtlikult lahti mängitud karistusala tagant löögile. Mitu korda said, et see oli selline asi, mis ikkagi kõvasti trennis vaevad nähtud ja täna õnnestus? Ja just pool ajal treener ka ütles, et see töö, mis me tegime näiteks sellel nädalal ja need eelmist nädalad, siis õnneks tuli välja natuke. No, selles mõttes ja hea meel. Järgmine mäng võiks öelda, et ikkagi väga oluline, see tabeliseis on tihe Pärnu vaprusega, aga te võtsite täna 4 mängu keeldu järgmiseks mänguks, et kindlasti väga raske. Ja? Mis ma ikka ütlen? Normaalne, lähme edasi. Olgu, aitäh ja palju edu. Olgu, aitäh.